Pabbalu lambace, pabbalu ladang, iyaro lakkenna mahonori. We, magi natappa tarakkai mancaji P3K. Wih, naceraikangngi benena. He, makkeda lasi panrasa-rasaki ye sehidup semati. Nappi tarakka mancaji P3K, naceraikangngi benena. Ternyata hikmahnya luar biasa. Apa yang terjadi? Nasaba massimanengngi nyawana temmitai, mega to millau doangengngi, iya ko melo tai madeceng. Terkadang musibah membawa rahmat, ada juga rahmat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Pada loni mai pada ipatuppusi tanra asyukkuru kamarajata ri Puang Allah Ta'ala, Puang iya maraja akkamase, maraja pacarinnai, maraja addampeng, sehingga to pada engkasi nappituturu Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae untuk papole seddi gau madeceng, iyanaritu peringatan Isra wal Mi'raj, lelleng akkatta sangadinna tudang-tudangi toli-toli madecengi ampe-ampe, yarega to makkeda ilmu tentang Isra wal Mi'raj. Mammagi-magi agi mancaji pappalettu matti lao ridi maneng, to pada mala bokong naipake tuo salama lino lebbi-lebbi ri akhira, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nassabari salawat tamaneng napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta yewe, insyaallah. Sidang jamaah Isra wal Mi'raj yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini termasuk peristiwa yang luar biasa. Iyanatu saba'na iya aya'ewe napammulai Puang Allah Ta'ala nasaba werekkada subhana. Aga bettuanna subhana? Maha suci Allah. Narekko engka aya'na Puang Allah Ta'ala napammulai nasaba werekkada subhana, berarti engka tu kejadian hal yang menakjubkan ataukah gau-gau iya mappatakkajenne-jenne ri sesena tolinoe. Nah, termasuk peristiwa Isra Mi'raj ini. Ale malebbina Nabitta, kenapa bisa dia menempuh dari bumi sampai ke Sidratil Muntaha, tempat yang paling jauh? Iya matoro wenni najokka, iya matoro wenni nalisu, itulah makna lailang. Sementara jarak antara bumi saja dengan bulan itu kurang lebih 400.000 kilometer. Itu luar biasa. Ya. Neke Nabitta, pammasena Puang Allah Ta'ala, nappitangngi akuasanna Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala, segalanya bisa terjadi. Namomani ri sesena de natama akkaletta. Makanya sini tomatoa bikin ke hadiri, iya tu to engke lo mammiraja wangga ito mateppe. Nasaba bennengngi tania teppetta, de talo masigi mengkalinga peristiwa Isra Mi'raj. Jangankan kita sekarang, wattunna lagi Nabitta pole mammiraja nacuritangngi pakkampongnge, sampai tabbage-bage tauwe polena Nabitta mammiraja, lisui pemeng di Masjidil Haram, runtui Nabitta takkajenna-jenna. Pole alena Abu Jahil, magi je tu. Akkalengka je melo podangngi tau, tapi diulle pasipulungi tauwe. Kade leta taroni iya pasipulungi nre. Ko meloki paui aga mempodangngi tauwe. Kade pole ka pamiraja wennie dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, kembali lagi wennie mato lisu. Akkali, iyako itu meta podangngi, taroni apa sipulungi tau. Gangkanni pasipulungi tauwe, narampe Nabitta tabbage-bage tauwe. Engka to ro matepperi, engka to sitengnga-tengnga, engka to semakin dia mengejek Nabi. Kada inappa tana semuballe, ko de nengka mabbelle Muhammad nappanna. Magai nakkoro nasaba akkalanna napa. Tapi idi ko insya Allah mateppaki makkeda peristiwa Isra Mi'raj tidak boleh dibantah. Nasaba Puang Allah Ta'ala rampenna Korangnge ri sesena to mateppe'e dena namega pakkutanana makkeda pole tengagi dega. Dena. Aina perlu diperhatikan madeceng, Bapak sekalian. Setiap tahun kita Isra Mi'raj, dipuji mengkalinga iyaro. Nah, ini penting. Seterusnya, ada beberapa penyebab itu magiro Nabitta miraja'na ipamulai kota Mekah. Kenapa bukan di Madinah? Di Mekah itu, Pak, termasuk sentral. Munri tengngai. Alarapanna ko to melo mabbage, kanja'na ko to munri tengnga. Ini logika. Ako to engka gaga mi mabbage, makanja ko to munri tengnga. Ini ajaran ini mau disebarkan. Terus di Mekah itu termasuk bi Bakkata mubarakah. Mekah itu adalah berkah. Jaji, de tu nakkeda tauwe ko Korangnge Mekah, makkedami Bakkah. Aga ero Bakkah? Bakkah itu ada yang menerjemahkan dari kata baka yabki, menangis. Iyatu yampengngi to bunga lettu e lo Mekka, nappe pertama lo Mekka, na bunga tama tana, tama Mekka, tappa nitai Ka'bah e, itu jarang yang tidak menangis. Jarang dia terri. Sama guys, sesuai dengan namanya. Jadi Makkah itu bisa diterjemahkan dari kata baka yabki, menangis. Terri. Tassinyu-sinyu maderri irita ko kapala'e, pesawat ko makkeda, loni lettu, nappa nampi makkeda, loni lettu. Meni tama Jeddah, ko sipasa otowe, loni tama tappa irita ro Makkah. Samanna iruntu tauwe marunu-runu matana kada la, lettu tongengka. Kenapa? Di situ memang ada keajaiban dan penuh berkah. Makkah itu luar biasa. Makanya tabe Bapak Ibu yang hadir, engka mammo perri pallawangetta depa nengka napeja-peja i tana Mekah, baik haji maupun umrah, aja tamangingngi melo doang. Iya ko naterima paddoatta Puang Allah Ta'ala, de tamate ko de tapura talejja tana Mekah. Nah, makanya sering baca apa? Allahumma rzuqni ziyaratal haramaini. E Puang, terianga dalle, eh? Upejjai duae tanah haram. Aja mo tapettu rennu. Iya ko tania dipenre aleta, wedding jaji matu anakta naria dalle Puangnge, enreki ma, loki umrah. Mega tau Bapak Ibu yang hadir, anakna penre i tana Mekah. Engka tau, Bu, appona penre i Mekah nenena. Engka tau bali bolana penre i Mekah, engka tau nurena penre, pura maneng ni wita. Enreki Mekah nasawe pamasena Puangnge sas, appoe papenre. Pa idi degaga maka-maka, ya alhamdulillah, appoi sinare dalle Puangnge. Naterima paddoangi Puang Allah Ta'ala, yang penting aja tapaja melo doang. Itu. Ada juga amalan-amalan itu. Ko to pura massempajang subuh, selesai sholat subuh, to pura namilo doang, to tudang cinampa, yalani bilang-bilangnge. Ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, 100 kali. Sudah sholat subuh. Insya Allah, zikir ini saya dapatkan di salah satu buku, memudahkan orang menginjakkan kaki di tanah suci. Silakan coba. Aja na tapikkiriki makkeda, "Pikko ji pabbalu jalangkote, mak, pabbalu ladang, mak, pabbalu lambace, mak." Aja, tallupai senna kuasanna Puang itu ko makkoro. Engka tu ada saja jalannya. Ku Puang Allah Ta'ala to peloi, mega saba'na. Itu. Asaba iya wita bos kala tabe. Iya ko meloi masola tauwe anu cedde mua. Ko melo masola tauwe. Karo ceritanna bali bolae. Inrengi motoro. Cappu apa bensinna. Jadi gore pakkampongnge makkeda, "Magi tarenre motoro'ta?" Nasa cappu bensinna. Kade, werrungngi. Ha? Ki biasa werrung tangki. Magi na werrung tongi tangkinna, tama manengi sibukunna koro. La ilaha illallah. Peccu ero si buku e. Tama koro tangki motoro e. Jadi, laoni jolo podangi punna motoro, makkeda baja pitu polisi motorotta. Demi napoda makkeda nappi je me ilagai passu isi buku ilaleng e. Ko melo masola tau ibu anu cedde mua. Contoh mi werrekki ero. Teka itu kejadian. Nah, ya tosi ko melo madeceng tau anu temmaka-maka mua ko melo Puang Allah Ta'ala. Itu. Engka yaseng Sapitri. Okko media irita, Bapak sekalian. Pabbalu lambace, pabbalu ladang, iyaro lakkenna mahonori. We, magi natappa tarakkai mancaji P3K. Wih, naceraikangi benena. Heh, makkeda lasi panrasa-rasaki iye sehidup semati. Nappai tarakka mancaji P3K, naceraikangi benena. Ternyata hikmahnya luar biasa. Apa yang terjadi? Nasaba massimanengngi nyawana temmitai, mega to millau doangengngi, tennapodo tungka makanja passellena Sapitri. De tu tu makkeda iya pumutua kong kelakaimu Sapitri. Mega to matoa podangngi. Apa yang terjadi? Dipanggillah oleh sama orang kaya. Engka to sogi loppo mombi. Weh, pabbalu wajaju. Sapitri na lo, nappa nasuro pake wajajue, nappa disoti, nabalu'i, sampai miliaran dia dapatkan, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Sogi loppo makkukue Sapitri. Sogi loppo sini tu bikin khawatir. Ini satu contoh. Iya ko melo tai madeceng, terkadang musibah membawa rahmat, ada juga rahmat membawa musibah. Ya. Kalau dulu ada film, saya masih ingat waktu saya masih anak-anak, ya. Aga ero judulna filengnge, na Midung, Sengsara Membawa Nikmat. Ya. Ini. Selanjutnya hadirin wal hadirat engka namasei Puang Allah Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini tentu engka hikmah magiro kira-kira aja Nabitta. Banyak hikmah. Pertama, iyaro Nabitta sining tomatoa malebbi engka hadire, matai anakna, appu, aga senna? Iyaro Nabitta, wettunna sining tomatoa malebbi engka hadire nangnge mate benena, de nametta amurena, gangkanna mello mappidato ko Taif, lettu siko rempekisi. Nakenna sara loppo. Wettunna mate sining tomatoa malebbi engka hadire benena Nabitta yaseng Siti Khadijah, ini istri pertama Nabi. Maladde masara Nabitta. Maka turunlah malaikat Jibril. Nonnoi malaikat Jibril. Makkeda Nabitta, aga tu kareba Jibril? Makkeda makkukkuewe, saya membawa kain kafan. Siaga kain kafan? Nakkeda lima. Keda niga namelo tarengero kain kafangero? Keda nomoro siddi anunna beneta Siti Khadijah. Keda nomoro dua, naseng katoni kue kain kafatta. Keda niga piro tellue? Makkeda iye matu e nomoro tellue alena Sayyidina Ali, manittutta. Tapi naseng anakta na Ali yaseng Fatimah. Keda niga pi siddi? Makkeda siddiwi appota yaseng Hasan. Jadi makkeda Nabitta, magi na degaga tawana appota ero ciddi yaseng Husain? Makkeda Jibril, iye matu iya appota e, dia mati di medan perang. Maka dia mati syahid, tidak perlu dikafani. Weddikki mala contoh hikmah, makkeda ternyata koro caritennang iye, makkeda Jibrilu, iye tu matu anakta Husain, anakna Ali, appota, dia nanti itu mati di medan perang. Tidak perlu dikafani. Ternyata betul dia meninggal di perang Karbala. Aga hikmahna iye? Makkeda koni ro monro nappita Puang Allah Ta'ala, makkeda itu amateangngi pura manenni natoro Puang Allah Ta'ala. Mappammula tette'na, essona, onronna. Aga nabi, saba'na pura manenni natoro Puang itu, Bu. Cuma narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala. Magi narahasiakan Puang Allah Ta'ala amatiangnge, sarekkuammengngi ero tolinoe simata mangattai. Apa bennengngi ipodangiki, ipodakki ajaletta. Makkeda idi, aropi pulona taung umurutta tamate. Nanappai 50 taung umurutta, nulle masaggaki. Engkana tu memmewaki sijagur, keloko kasi gajang. Tappa lo mewa sigajang, maki. Magi je muterru ladde sa, manessa de mate. Pada moi dalle. Bennengngi napattentu Puang Allah Ta'ala dalle nappa napita tolinoe, mega tau makuttu. Magi de lo tabbalu sappo na sadega wala pangallese ke catatanna. Tapi narahasiakan Puang Allah Ta'ala, makanya Bapak Ibu yang hadir, semua orang punya peluang mati kapan saja. Jadi di mana ke hadir, aja takkeda, de topa je omatoae, he, tania to matoae mate. Magala mukka je, tania to malasai mate. Turi hukum boleh monro, tania kecelakaan mpune tauwe. Agai pale? Atuongengnge. Iya tatuo, malasa dena malasa, matoa dena matoa, asal tuoki tajengngi aleta mate. Niga makkeda Puang Allah Ta'ala? Asal makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke manyawae, manessa. De nakkeda Puang tungke-tungke malasae, de. Tungke-tungke matoae, de. Makkedami tungke-tungke manyawae. Iya tanyawa tajengngi. He. Napani to amateangnge de napili onrong tu, makkeda ko masigi de namate tauwe, siare-are ni tau suju massempajang namate. Massikkiri namate, pura massempajang te namate di masjid, Pak. Engka toro kasi majjama ko masigi namate, buangngi. Dari lantai sekian dia jatuh. Mate, Pak. He. Yasengnge mate ro. Okko hotele e, mate to tauwe, okko pesawat e. He, saya mendampingi jamaah haji tahun 2015. Pas lettu ko Jeddah, poleni Mekah mini lisu. Lettu ko Jeddah, otowe siap berangkat naik pesawat pulang ke Indonesia. Pas nokka tappengka makkebi, "Ustaz, ada jamaah tak lagi tidak enak ini." Lari nak kasi lo mala koro, aga senna na bandara ero, kursi roda. Sekalina lettu koro makkani, "Mate, Pak." Pertama nyokkoro anue, meloni burai kalini e, weh, ternyata engka informasi masuk makkani, "Siapa jamaah ini?" "Kenapa, Bu?" "Meninggal dunia." Lari na loppo dangi benena ko towe, makkeda, "Tabe, Bu, suamita meninggal dunia." Ha, makkeda lapong bene, ero benena ro pole Jawa, makkeda, "Sebenarnya ini suamiku dari sejak mau berangkat selalu minta." Turi nillau metto nasa makkeda, "Eh, Puang, tanapodo mate ka ko tana Mekah." Tapi de napelo Puang ko Mekah mate, kenri balik mate, okkoi Jeddah. Itero pangaturna Puang Allah Ta'ala. Jaji aja takkeda malolo mopa, de to perro bajang, ai lekoci ammaki. Pole ka mapparessa sappo e, asam urat amang, kolesterol amang. Banggani dengan sehat. Hati-hati ki. Engka tau majjampa na seddina mate. Matinro mi na terru mate. Matinro. Mega toni lo runtu, Pak, yobbi ka mata sia magi na mate, nasa matinro mi, Pak, na terru mate. Kutu nasa matinro bola-bola. Pole majjuma. Kejadian di Pinrang, pole majjuma, liwu-liwu koe nasa ustaz e. Magi na rapi assara, makkeda benena, "Utedduni, Ustaz, mako batiku delinrung." Wih, tau mate pale, iteddu iye. Pole majjuma, Pak. Engka tau, tau mate ko toe. Pole mabbajasi sibawa anakna, anakna palari otoe, bapakna duduk di samping kirinya, sampai di rumahnya, teddu bapak, lettu ni bolae. Siladde teddu-teddu, lah mati bapakna. Pole galungi mabbajasi, Pak. Jadi itu amateangngi pura natoro Puang Allah Ta'ala. Na iyaro malakal maut je, nitaki, de nerita, koro monronna ro. Idi ne minita, de nerita. Cabana to sitamo. Wah, manyameng tu maccurita-curita yolo, bawa lo minum kopi aga. De apa nerita. Alena mi mitaki, keni, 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 keni tajangi. Terus, iyaro malakal maut nitaki, de nerita. Dega onrong nasala, dega yaseng tattutu, dega yaseng takkurung, de nakkeda niga, tidak memilih tempat, tidak memilih umur, dan tidak memilih waktu. Itulah malakul maut. Engka sahabat Nabi Sulaiman. Makkeda aga itu kareba, makkeda we, engka je gare malakal maut, makkeda engkai. Makkeda aga kareba naseng melo ka melo tulung, paluttu ka kasi usale kampongnge. Meka sale kampongnge, ke melo, makkeda melo ka lo tana Hindi. Magi melo koro, nakkeda wi mito ka je ko malakal maut. Makkeda Nabi Sulaiman, pasa pakanjaki pangattata. He anging, lutturengngi sahabatku iye, melo tana Hindi. Maksudnya tanah India. Lettu ko tana India, naluttureng anging nasaba mujizatna Nabi Sulaiman, wedding naparenta angingnge. Oe, naluttureng sahabana. Lettu ko tana India, apa yang terjadi? Makkeda malakal maut, cocok ni. De nawanrasa-rasa sappaki. Magi naseng okkoi monro nappitotoreng Puang Allah Ta'ala, ipassarang nyawata. Jadi de itu gaga, ina tu nengka ayat makkeda, "Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Eh Muhammad, podangngi tauwe, pada engka manekko tu muassalang amateangnge, makkacubbuang amateangnge, mulo marrumah sakit, mulo massanro, fa innahu mulaqikum, naduppaiki tu amateangnge, naduppaiki. De nalellungngi, naduppaiki. Iya ko makkeda nalellung, wedding moki silellung. Naduppaiki, makko, kendo ko mellau. Oh. De gayola. Makanya kematian tidak bisa kita lari darinya. Apa hikmah yang saya sampaikan ini? Pada akhirnya Nabitta nasaba nakenna isara, mate toni amurena, wedding kasi nonroi maddaraga-raga, mate topa. Iya benena mate to, laosi maddakwah makkeda, "Engka maneng tarima ita dakwaku, irempa si ko Taif." Pada akhirnya melo iburaiwi sara loppo Nabitta, dipanggil la Isra Mi'raj. Aga patarimayangngi? Sempajang. Aga bettuangenna? Makkeda itu sempajangnge pabbura sara ininnawa. Iya ko engka masalata, Bu, de gaga cau itu sempajang iala pabbura. Segalanya. Makanya dalam Al-Quran apa dikatakan oleh Allah? "Wasta'inu bis-sabri was-salah." Pancaji pattulung ri sesemu sabbara sempajang, sabbara sempajang. Iya. Na kapang nengka to mulle pakanjaki ro isengnge sabbara? Isengnge sabbara mappalisu. Isengnge mappalisu, iya ko engka kajadian ri sesena, kapang napalisu ri Puang Allah Ta'ala, amangi, selesai persoalan. Agi-agi, Pak, asal macam mokki palisu ri Puang Allah Ta'ala, cinampa selesai masalah. Tennangngi seddi tu. Makkotoro sempajangnge. Duami pabbura napanonno Puang Allah Ta'ala, sabbara sempajang, apa dua tomi lasa. Iya ko de to masussa to manyameng. Imi ro. Iya ko de to masussa to manyameng. Jadi dua tomi pabburana. Aga pabburana? As-sabru, as-shalah. Iya ko nakennaki sussa, sabbara pabburana. Iya ko nakennaki pappenyameng, de gaga cau itu sempajangnge. Jangan justru dibalik. Iya wita makkukkue taggiling tosi, penai nakenna dalle, pena mabela ku Puang Allah Ta'ala. Wettunna mapeddi rajin lo mabbere jama. Sekalinna tattambai tokona, pajani lo mabbere jama. Isenna tattamba siwale'na, de sisenna sempajang. Wah, iya bahaya iya. Hati-hati ki. Jangan justru dibalik. Makanya saya bilang, ketika orang mendapat nikmat, justru dengan nikmat itu Anda bisa mendekatkan diri kepada Allah. Justru memang sempajangnge. Ina tu biasa upau makkeda, semakin sibuk dengan dunia. Tabe, semakin sibuk dengan dunia, berusaha sibuk juga dengan ibadah. Jangan dibalik, Pak. Tapi justru mega kejadian makkukkue. Iya, mega kejadian makkukkue. Sibuk nataro lino. Padahal biasa wettunna mapeddi-peddi, rajin lo masigi mabbere jama. Yolo engka na imangnge. Iya, de nametta yang mulai, wi, mulai terlambat. Biasa pun ngaji tamal ki ele, mana apa nang terlambat? Keda aga naji mego re, Pak, tatamba si toko. Ih, de nametta. Ai, juma mani bawang. Moero juma terlambat to. Terlambat to ni lettu si maccurita. Dega. Pina de naga nalolongeng. Iya nengka tau lo majjuma nenre pakkatobbai naccurita. Ai, dena, degaga juma talolongeng tu adde banni. De wisseng ko masigi te, apa terus terang, Pak, depa nengka wakkatobba koe. Yang kedua, iya mega masigi, maderri je, mega mopa koso nalebbireng monro ko ri saliweng teras e. Na kokkoni saliweng monro, Pak, maraja de taccerita, ina kenna dua tellu maccurita mitu engka lalo maderri. Nattungka gaji ro, gaji ro, to makkatobba okkoro tujunna lampuna bange mattole. Koro. Napita-pita makkui, nakkajina, wih. Demi naweddikki goro akkeda panjai. Coba, makkatobaki. Fa iza sa'idal khatibu ala mimbari, ko menre pakkatobba ko mimbar, fala yatakallam, aja mabbicara. Wa man yatakallam faqad laga, niga mabbicara, berbuat sia-sia. Wa man laga fala jum'ata lahu. Nigi-nigi to maggau sia-sia, majeppu engka itu degaga jumana lolongeng ero esso. Ya, saya sampaikan panitia, panitia masjid. Iya, ko menre dipakkatobbae, hentikan aktivitasna, aja nu maddeke dui, aja na. Wih, dicili-cili, belle-belle. Napaja na gutang. Kita dipakkatobbae ase. Ini banyak masalah, Pak. Mungkin tidak paham. Sikanjane rekomend dipakkatobbae, hentikan. Malah biasa po makkeda ka, iyaro pangedarang celengnge, asal titani mega to, mode paninri pakkatobbae, pammulaini na jokka. Iya mo, bro. Di. Isi sini. Mende dipakkatobbae. Nah. Biasa po makkeda ka, cabanna weddingngi lebbi mai ko matinroki, ne ko maccuritaki, apa iko matinroki di tananna. Ya. Nah, iyami ko majjuma te to matinro, iya ko rapa manemmui poncingnge, de to tu nabatal jenne'e. Iya ko rapa manemmui poncingnge, kata dua ponci tu, dua mo ponci to. Iya sengnge poncing itu seppi orie. Sengaja pannasse to. Dua poncing. Iya ko matinroki ko juma, ina rapa manemmo poncing. Menurut boppikkiro, de nabatal jenne'e asal rapa manemmui poncingnge. Tapi iya ko engka tau makkatobbai tauwe natinro, tarakka poncinna siwali, to, kan engka tau maderri, pada ko melo mattaru. Poncinna tarakka, ko talingaki. Assuki jolo majjenne nappa tama maccio massempajang. Tapi engka to pengalamanna anggota kada, iya ko engka tau turi matinro stas ko jumai, gampang pabburana. Kada kaga nasa aja ka teddui. Purani nasai coba koe. Matinro, mega teddui. Pura mani massempajang tene teddu. Tappa lupa lo yolo. Aga reba sa. Majjuma sa, purani massempajang tau. De na tinro munri. Engka metto tau tu, iya pun namanya matinro ko masigi. Iya. Nah, ini kembali lagi sampai sini, teman-teman. Jadi, pabbura kaminang makanja degaga kala itu sabbara sempajang Puang Allah Taala, Pak Guru kiwe. Aja na tamabela sappa pabbura, degaga coy, 14 abad yang lalu kurang lebih, Allah turunkan ini melalui Al-Quran, pabbura kaminang makanja inaritu pakai mattulung ri sesemu ri Puangnge, apa itu? Sabar dan sholat. Titani gare. Iya ko engka tau makanja ibadah sempajanna, yakin nggak, insya Allah de napappeddi-peddi Puang Allah Taala itu. Makanya biasa engkalinga tu, nigi-nigi pakanjaki sempajanna, ipakanjaki pakkalinonna ko Puang Allah Taala. De nawedding salai, apalagi ko dibarengi dengan berjamaah. La yasibuhu fakru fid dunya, nigi-nigi to jagai sempajang lima wettunna, nasibawai berjamaah, la yasibuhu fakru fid dunya, de nakenne akasiasiang iya tau itu lettu lisuna ri pammasena Puangnge. He? Salat itu penting, Bapak Ibu yang hadir. De napaja rampe, de paja paringerrangi. Apa terkadang sempajangnge engka tau rajin siuleng de nametta, malemmasi. Pengaruhna jama-jamang linoe, pengaruhna jabatangnge, pengaruhna dalle'e, mega rupanna nassabari, namarommo te maderri nacabba-cabbangi sempajangnge. Paling banyak saya temukan, nappai lo mangantara pabbotting de nassempajang. Maga perlu ko alena botting. Wedding jaji engka koe wettunna botting de nassempajang. Lettu siuleng kapang de nassempajang. Hah? Asa mage nasa berbulan madu. Padahal iya ko meloi nawa-nawai iya rupa berena Puang Allah Ta'ala, justru semakin ega pappenyameng narengngi Puang Allah Ta'ala, semakin perlu ri pamega ibadata. Tapi Bapak Ibu, makanya okkoniro monro tanranna siddi ata tau sukkuru tongeng-tongengnge, tania bawang sempajang lima wettu najama. Makanya dikatakan, siapa yang banyak syukurnya adalah orang yang banyak sujudnya. Kegani engka sujud tadi. Ya, ko makkedaka, siapa yang banyak syukurnya, orang yang banyak sujudnya. Ko makkedaka banyak sujud, berarti bukan sholat lima waktu yang dimaksud di sini. Kenapa bukan sholat lima waktu? Iya, sempajang lima wattue manessa sujudna. Loroe sikoa sujudna, assara sikoa sujudna. Makanya yang dimaksud di sini sholat-sholat sunat. Kenapa sholat sunat? Bisa dua rakaat duhanya, bisa empat, bisa enam, bisa delapan. Kalau Imam Syafi'i maksimal delapan rakaat. Tapi ada mazhab lain boleh sampai 12 rakaat. Itu sempajang duha. Iya. Terutama di ibu-ibu e. Wih, munrui bolae. Tabe, pamegi sempajatta, Ibu. Sempajang duhata, namaka nyameng ko mini jokka lakkaitta to. He, antara jolo massu, mini jokka lakkaitta, ipanre madeceng-deceng ni jolo. Eh, manre ambo'na, manre. Manre sayang. Ame siko tomatoa ni tau ini ga sayanna je. Weh, manre. Inri patuggura, tuggura. Tero, makkoro ko macoani kapang. Ipattongeng toi ko de namaloppo saddana, apa banta toni lakkainna. Lemmi te tuli mugerra-gerra lakkai, he, de nengkalingi nakko de nigerra. Ure manre meni jokka. Ha. Iya ko pattassi lakkaitta aja na taccue. Iya ko pattassi aja na taccue, pada itu kan onre gaba. Ipajokka madeceng-deceng ni lakkaitta dan begitulah caranya Nabi. Iya. Jokka ni nangero to tama na idi makkunrai mala wejinni to massempajang duha. Wih, kanja paha. Hi. Aga tujuan sempajang duha e? Di samping kita ini menambah ibadah, menambah syukur, kesempatan mello dottoi kasi lakkaitta. Terus terang upodakki, Bu, termasuk orang yang mustajab, namarommo e terima paddoangenna, seorang istri yang mendoakan suaminya. Termasuk orang tua yang mendoakan anaknya, istri yang mendoakan suaminya, marommo tu naterima Puang Allah Ta'ala. Ih, nacairi ni, lu antri macam-macam, lu. Lah. Maka dilaki ni, pakanjaki ji paringerrang, pakanja paringerrangmu, ingerrang ri sange, lo. Hati-hati ki mau ke buah, pakanjaki laleng servisna lakkaitta. Biasa upo ko mannasihat perkawinan, makkeda itu biasa anak-anak mega teddeng, iya makkukkuewe tau loppo mega tona teddeng. Tania anak-anak tau loppo maccambang. Deng. Pikku yasa sedding sang ustaz. Nalai tau. Wih. Hati-hati ki, Bu. Wettunna dio pabbitauki, apalagi ko magerta-gerta. Kita ai. Ya ko pada mau mulai murus. Saya minta maaf ini, Bapak sekalian. Ini banyak terjadi. Sekarang ini karena perkembangan, orang mudah ketemu, orang mudah janjian. Sekarang orang mudah berbohong. Jadi itu HP makkuluali. Yasengnge makkuluali, weddingngi makanja ko makanja itu pajokkengngi, wedding te makkasolang, ri sesena to masolangnge makkatenni. Labai, Pak. Iya. Makanya di ibu-ibu, de to Pak Guru ki to. De mereka ko tolli sumatu iparessa-paressa HP na lakkai. Paressa-paressa, injo witi HP-mu e. Eko makkeda, mupessa matu na masolang. Pappada ki seddi anak makkasolang. Ih, iya ko ciappitangngi ancam memang ni. Nde mupitang de to pitakko. HP ni miri tadi na melo idi ipitang manekku. Ui. Ni bola maneng. Ui, inde mupitang de warekko. Ancam memang ni. Saya mencoba menanyakan pada orangnya pengadilan. Tabe, saya tanya orangnya pengadilan, "Kenapa di Sidrap banyak orang cerai?" Melo tasisebbu to masserang sitaung okko Sidrap. Loka Penrang makko to. Loka Soppeng makko to. Loka Wajo liwe'pa. Wajo. Lo mukki pengadilan makkutana, melo 2000 berkas antri di pengadilan Wajo mau cerai. Ternyata saya coba telusuri itu, saya cerita-cerita yang bersangkutan, paling banyak cerai di Wajo itu adalah banyaknya terjadi pernikahan dini. Nampai kelas 1 SMP palakkai ini. Nenena gare maseke. Makkeda nenena lebbi messu na baja. Nikamawi te decenna appoku ipalakkai. Pura ipalakkai, siladdani lakkainna tajengi ko kamara e, cattama anak e, Pak, maloppo lakkainna. Cobanna pada muinya. Weddingi makkeda muinya ananakmu. Maloppo lakkainna pada jambu masse. Nappa iyaro benena kelas 1 SMP, mito tama. Sekalinna ele, ina taja sialena, imelo iladeni pada ko tami werrungi, pekko cara deni semanna sui. Inilah yang banyak menjadikan sekarang perceraian, Bapak sekalian. Nah, ini penting saya sampaikan. Kalau dulu yang menyampaikan Pak KUA. Gitu? Nah, kembali kepada persoalan sininna tomatoa malebbi ki hadir. Tabe, lisuki pe makko sempajangi. Makkukewe lisuki pare sempajatta, tapi megi sempajatta pakau. Jangan hanya salatnya hanya untuk kepentingan dunia. Apa menderita engka tau kebanyakan. Wih, massempajang duha ko, nasa berak masa wala dalle. Kebanyakan irunya massempajang hanya untuk kepentingan dunia. Magi itu tuli massempajang duha, nasa masawala-sawala gare dalle ku tu massempajang duha. Iya ko iya, de upagguru ki. Wih, asesso ki madduha ke, alhamdulillah. Magi na to sesso madduha ke de. Pammasena mani Puang agi-agi me nagorengi duhaku. Serahkan ko Puang Allah Taala. Agi-agi melo natoro nagorengi duhaku Puang Allah Taala. Melo gi pabbarakka ku lino ku sarimundi dan pastinya, pasti napabbarakka Puang Allah Taala. Tajamani bawang, Puang mani missengi. Iya. Seterusnya, engka tau degaga wettunna ko elei, massempajang duha, tabe. Witri ina tajama. Yang penting engka usaha panennungengi. Witri. Iyaro witri e, iya ko depa tulle jama tellu, tassiddina yolo, siddina. Puraki massempajang issa ko masigi e. Purani massempajang sunna isa, ba'diyah. Pura ero e, tettuni male sirekang. Sirekanna jolo tala, usalli sunnatal witr rakaatan. Esengngi rakaatan sirekang. Lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Baca Fatihah. Ko degati sapa panguppu, rokoki. Maka dikanja. Fatihah, tabaca Fatihah na. Toh, bettuanna Fatihah, alhamdulillah tu capana. Engka memang ripana, Allahu Akbar. Fatihah. Roko ni, ai, dena sesempajangi. La salata liman lam yaqra'il Fatihah. Degaga sempajang to de nabaca suratul Fatihah setiap rakaatnya, kecuali kalau dia masbuk. Magampang mi. Toh. Idi tomatoa engka hadere, deti senginange bettuangenna, deti sitengi niatna usalli sunnatal witr, ajana. Abbicara ogi ni. Pikku carana puasa. Tisseng massempajangki. Kedai tiki. Oke, Bang. Witri. Allah. Ko paga marejing. Degaga, idi mani banung reje kuciaki. Na taccinampa mi je bue, cinampa mi. Metta mi ko tuli mappesabu, mappesabu. Caji paja ko HP. Iya biasa tauwe makalelena seddi ko lalena mi, Pak. Iya makkukue makaleleni tena seddi ko turi megai. Menterri sia siruntu te tellu wita degaga. Anak, ambo, indo la degaga sewada gara-gara HP. Degaga sewada. Tero HP mau. Jadi witri sirakanna jolo bagi pemula, sirakanna jolo. Matu metta si mae manyameng-nyameng pale ko to mawitri, paggennani tellu. Puraki massempajang issa, yalani ba'diyah, yalani witri okko masiye seumpamanya. Tapi ko meloki makanja, bagus mato juga di rumah. Sempajang sunnata makanja ko bolae. Aja tosi nonroi bolata, de nonroi massempajang-sempajang. Itu. Umpamanya, lattuni bolae, pole massempajang issa ko masigi e. Ko de tasempa mawitri ko masigi, koni bolata, puraki manre. Taseddini matu makkeda meni matinro, tollona umala wejinni. To massempajang witri, meloki gasirakang, meloki tellu, meloki lima, meloki pitu, meloki asera, meloki 11. Maksimal 11 rakanna witri e. Kaminang megane ro. Aja na 11 tala. Mo tellumi, luar biasa, yang penting yulle pannennungengi. Kanja'na, ko iseddini ale makkeda melo nak matinro, tollona mala wejenne, to mawitrina tellung rekang. Mau kerja dua baru satu boleh, mau kerja langsung tiga boleh. Iya ko dua satu, makkeda usalli sunnatan alal witri rakaataini. Apa degaga witri dua to? Jadi atas witri dua ini nanti tambah satu baru tiga. Iya tu nomor tadi, kata mappangewang makkeda de jiga witri dua, ini gaji makkeda dua. Dua tambah sidi, tellu, tellu ganjil. Itu. Jadi ada yang pelaksanaannya membolehkan dua baru satu. Jadi pura matu dua rakangnge, mabbere sallaki buto, tettossiki malai siddi. Usalli sunnatal witri rakaatan lillahi ta'ala. Iya ko mabbicara ogi ni wedding mato, sempajang witri Puang. Dua rakang. Allahu Akbar. Pura besseleng, witri Puang, sirakang, Allah Akbar. Selesai. Kenre mun rajinna sempajang. Roko, dene suru te kayang. Isuru te roko. Jadi kongka to makuttu massempajang, tena aja sempajang marejjing, teppa metto manipi. Aja na tami kacurita. Teppa nipi, natoppoki kuttu, natambai takko. Laba i. Botting paru, ko peda laba ni. Gaga. Saya minta maaf ini. Itu. Aja na rogi kitu, Bu. Iya ko selama ini tu disempajang lima tu bangi pako digaga perubahan tu loki amiraja, usahakan ada tambahan salatnya. Dede toje na metta, Pak. Mettangi je jama-jama linota. Iya, makanya di sinilah pembuktian bahwa siapa yang banyak bersyukur adalah orang yang banyak sujudnya. Saya tidak mengatakan saya ini ahli ibadah, tidak. Tapi alhamdulillah, kita semua berusaha. Iya, kong kata dulu mawitri e. Dia betul matahajud, witri tertentukan. Tapi matu tu insya Allah, tausahakan matahajud e. Nih, yang mana nih pas sekalian tahajud e, luar biasa tu nilainya itu tahajud. Termasuk ibadah akan diberikan oleh Allah maqamam mahmuda. Derajat yang tinggi. Aga derajat yang tinggi? Termasuk kelebihan na patahajud e, patinro-tinroi matu tessa ri monri, patama alena suruga. Magai, wettu tinroi nengka alena moto makkasiwiya siwada-wada Puang Allah Ta'ala. Satu. Yang selanjutnya, iya tu tahajud e termasuk ibadah yang membuat orang ikhlas. Keikhlasan luar biasa. Makanya siapa yang ingin belajar ikhlas beribadah, saya pernah sampaikan, seringlah bangun bertahajud. Di mana nilai ikhlasnya tahajud itu? Iya tu ko tollo masigi massempajang mangaribi, maromo mopi nubbaki ki kedua yang kemaya nu mita ka. Itu? Issalang kemaya nu sideppe ka massempajang. Wih, kemaya calon matuakku. Wih, kemaya anukku. Ya, kan? Tapi coba gare, tahajud e, Pak. Iya tahajud e, jangankan makkada bali bolata. Lakkaitta lagi de nitaki moto. Anakta sideppeki liwu de nitaki moto. Beneta sideppeki matinro de nitaki moto. Magai, makkeda, "Eh, Puang, tania metto beneku melo upitang woto, Puang. Tania anakku melo upitang, Puang. Tania lakkikku melo upitang, Puang. Idi metto woto wakkattai, Puang, melo kasi wada-wada. Mega hajjakku, Puangnge." Makanya tabe, orang yang sudah tinggi rasa keikhlasannya beribadah lebih senang ketika tidak ada yang melihat daripada ada yang melihat. Iya ko matangke ni, matanda ni ikhlasanna, puji mi ko diga tu mitai. Ah, tapi engka to tu maromo nasolangi setangnge. Masengamme makkeda itu passapaja, matanre to tu godaanna setangnge, Pak. Iya, makkeda Anre Gurutta Imamul Ghazali, nappaki makkeda memang sempajang, tappa engka tu setangnge. Matu pi jolo, itu. Nulle biasa engka koe. Jolo, matu pi. Terus makkoro, matu pi, matu pi, tette tellu. Nappa memang sempajang loro. Mattengangi takabbere, mangaji masigi, dena. Mabbala ni tu. Makkoro. Iya ko engka tau naseng Anre Gurutta Imam Ghazali, pura nangnge makkeda, "Jolo, jolo, ade, meka pakanjaki, tepat waktu." Lo majjenne, apakah setan pulang? Belum. Engka si setangnge mappengaruh, tudang-tudang moko jolo manontong, purani majjenne, lepassi cado. To? Biasa kan ke makkoro, purani majjenne, wih, wih, makanja pilingnge. He. Engka si makkeda, "Dek, meloka takbir." Purai majjenne langsung takbir, Allahu Akbar. Apakah setan lari? Makkeda Anre Gurutta Imam Ghazali, "Belum." Depa napaja, engka mopi okko tu, makkeda maga nabiciki kede, palessi-lessiwi. Abbalakko. Naitu nengka menerima sempajang, lessi paga. Pura siaro nangnge kede, meka patennang-tennang, meka pakanjaki. Apakah setan pulang? Belum. Nabicikki tamai ilalenna ati, maddenge-denge okko atie. Ero setangnge melalui dengan pembuluh darah masuk ke dalam, baru dia bilang apa? "Eh, ceritakan besok tetanggamu kalau kau lagi sudah bertahajud tadi malam." Ah, sipulu-pulu ni cerita. Pekko carana palettu iro sempajang tahajud nako tauwe, nasebbui mengkalinga parappa weniro. Kada, wah, iyo parappa tongengngi, kada, weh, takkita ka massempajang, itu na parappa. Tapi makkutana, "Hei, sempajang aga?" Asli terima tu ka matahajud iya. De gaga. Itu caranya setan. De namarigaga curita ero amalan taro, ko makkutani tau, makkeda tuli motoki jadi mataji ke, alhamdulillah, pammasena Puangnge. Iya, tasenreka tala. Kede biasa to dua, biasa to eppa, maderri to enneng, biasa to arua. Pekko je carana, melo kaja mataju, de je wissengi, digawa apala. Aga tapala, kede digaga. Ayaseng. Kede malamo Fatihah, kede alhamdu bawa, wa apala imo atu. Imo to Fatihah, imo to alhamdu. Kede monrinna ri seddena gaga. Mare'na muji wa apala naseng Fatihah. Tajamani. Iya, napura Fatihah rokokki. Dega tissa bacana rokok itu to, sami Allah liman hamid, de sitissa bacana to sujud si. Sujud ki dega tappu, tudakki. De sita baca Rabbi pilih, rokok sujud siki. Pura dega tissa itu tudak si. Makkoni rumah terteru. Aja naga tabaca. Apa ni suruh ki dega tappu. Katongatto tu tau dega nappu wae kasina. Enaro nasukkuru kato matoa kasi kede lamo deceng na passikola agama ki. Jaji de napaja makkutana ko anakna. Cocok moga jero nak bateku matahajud, maderri to sirakammi, witri ko, cocok ni tajamani. Iyo pura nak massempajang tahajud dua rakang, no cakkaruddu no seddi, ututu ni witri sirakamani wala. Cocok ladang itu, no cocok ni. Terus engka decenna tu. Ko idi mangke loki maringkaling. Insya Allah. Nappa itu tahajud, Bu, tabe. De to tu namessi tette siddi, tette dua, tette tellu. Namo mengaji masigi e untuk subuh selama depa nabattawi, makanja weddikki mattahajud. Silolota telinga, tappa mengaji masigi, larini mala wejenne, duanrakanna taala, matangangi mattahajud duanrakang, tappa massalawa tauwe, selesaikan tahajudnya, berdiri witir walaupun satu rakaat. Pura matero, tajengi te banna, battu babbangi tauwe, to jokkana lo masigi e. Wih, kanjana. Jadi, ero nange witiri tawenni, Bu, aga kanjana? Nomoro siddi, manyameng pappeneddingnge, passilalota pura siwada-wada Puangnge. Yang kedua, engka jenne ta tamatinro, iyaro terutama. Nampi makkeda ka nange, tasedding pi ale ta melo matinro, nappaki lo majjenne ta tawitri, supaya iyaro jenne sempajatta tabawa lo matinro. Aga kanjana? Nigi-nigi matinro, napura majjenne, naterru mate, mati syahid. Nigi-nigi majjenne, natinro, dijagaiwi tinro nakko malaika'e lettu tama wettunna subuh. Yakko engka tau melo pakenna-pakennaiki, melo majaja sipa, oke, insya Allah. Silakan coba, Pak. Manyameng pappenedding itu, Pak, ko to majjenne nappa matinro. Matinro, tacoba ni. Ajjenneki nappa matinro. Pekkoni sas ko meloka mammusu, makanja ladde pake mammusu tu ko tu pura majjenne. Mesa muki mammusu. Mabbarakka itu dipake mammusu jenne. Jadi, kenapa saya sampaikan demikian dari sekian banyak sholat? Mega mopa tau salah paham, naseng iro tahajud e, okko pi tette siddi, okko pi tette dua, tidak. Iya ko iya piro tu wettu tamoto. Silakan. Mengaji masih talinga, masih kesempatan selama depa nabattawe, insya Allah. Masih banyak sholat-sholat yang lain. Iya. Engka tau ita male sara, Pak. Demi mellai sempajang awwabinna. Pura massempajang mangribi lanjut awwabin enam rakaat. Engka to tau de namelo mella iyaro sempajang toba'na, tadduang rakaat. Jadi sikanja'na itu, ko to moto lo sitengngana pa subuh, matterruni jolo cemme, cemme ki to. Ha, manyameng tu peneddingnge, Bu, ko to cemme subuh. Tapi ko cemmeki ko subui, ya ajeta jolo ibolo lettu tujunna allongnge. Kasih jeda waktu sedikit, 5 detik, pura nappa bolo ulue. Manyameng tu ipake makkasiwiyang, ko to pura cemme, nappa to massempajang. De namarommo cakkaruddu. Iya manaje ko de to cemme, de to namakanja, de to majjenne. Maderri kade, canrekanni ronangnge. Maderri lalo ro kapang, engka to na kapang tau ro, mattahiyya makko de nasedding nasepuro ka, jawab bere sallang nangnge. Apa pajin mallempu mani limae. Kenapa? Terbawa tidur. Ini. Jadi, insya Allah, sempajatta, yakko makanjai batewe pagaui sempajangnge, taita barakka nokko lino, lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu saya sampaikan, anakta tapodangngi. Iyako tapodangngi anakta kada sempajakki, Nak, degaga tu pada-pada kanja sempajangnge pagau. Natuntungi Puangnge, nampiki Puangnge lino akhiratta, insya Allah, assempajakki, Nak. Makkuru carata pulangnge na tassempajangnge. Nappa, iya ko de tassempajang tu na, degaga bubbuata tuo ri lino, lebbi-lebbi matu sari munrinna Puang Allah Ta'ala. Aja tamangingi pulangngi sempajang anakta, aja tamangingi pulangngi appota sempajang, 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 assempajakki. Aja minna ko bineta, aja minna ko lakketta, aja tamangingi pulangngi. Apalagi ko matoani lakketta, depa na massempajang, pabbittaui. Ambo nai, matoanu tu. Yolo amma ko amate nanya. Yaregi apa cappura iku munriolo. Assempajakki. Insya Allah. Dan ini salat, Bapak sekalian, inilah yang pertama diperiksa nanti di akhirat. Kenapa salat pertama diperiksa? Kenapa bukan puasa yang susah dikerjakan? Kenapa bukan haji yang anggarannya luar biasa? Kenapa bukan zakat? Kenapa mesti salat? Ternyata sempajangnge indo'na sininna pakkasiwiangnge. Aga iseng indo'na sininna pakkasiwiangnge? Sininna sebenarnya yakkattai engka maneng ko tu. Engkani puasae, engka toi hajie, engka toi sekkae ko tu sempajangnge. Ko massempajakki, Allahu Akbar, engka ke puasa? Ada. Sabbara, puasa, tidak makan. Tak boleh itu makan. Tengerangi. Engka ma massempajang macceppa-ceppa? Iya, mau aku puraki massempajang, boleh makan, boleh minum, tidak membatalkan wudu. Dengarang ya, tidak membatalkan wudu, makan dan minum, tidak. Makanya matu ko Ramalangi, betul? 20 mo tala, Bu, 20. Hah? Arua. Kena duduk. Pak, 20. Insyaallah. Iya lagi biccu ka 20. Ini dipakambak mana gitu. Pak, kena 20. Oh ya? 20. Berapa di Mekah? Yang dari Mekah? Siaga Mekah nala tarawena? 20. Ai, ini kan nonton kapang? Okko Mekka 20, tassiddi geso siwenni, siddi geso siwenni. Makanya pas selesai, selesai 30 juz. Tapi kokko jangan coba-coba. Aja lalo siddi geso muala, pede gaga. Cappu tau itu. Iyaro lagi tugas pertama ka mappattarawe okko Sidrap, Jalan Rappang. Pura mangaribi, makkeda panitiae, "Pakanjaki nak bateta mappattarawe, alo tangngai tala." Ayaseng naseng, jetto na malessi, detto na matengnge. Ka mage kede ko malessi kituna, puru i to matoae. Tosi ko matengngeki nak, cau i to matoae. Engkana nasa pura kejadian okkoe. We, matengnga ladda i make terroko, make tessuju, na matengngangi roko tauwe, tappa engka to matoae munri nasa, "Cau ka iya." Madde i. Ajiro panitiana masigi na poda memang nak kejadian i nak nasangi. Lemmu nyawana sa matengngangi roko, nagora nasa, "Cau ka iya," ka madde. Aja tosi na malessi ladda, pakato masigi, Pak, nalellunni ero 20, wih, lassi paka sauraki je de, jega merro-merro mana lellungi. Tabe, aja mua. Na de to je na metta, de na marigaga to maroja-roja nasaba pakkasiwiang, Pak. Saya minta maaf kalau mungkin saya tidak berkatakan ria, tidak. Kalau ka maccarama, naruami rekanna nala tekkoro masigi e, saya tidak witir terus itu pulang. Sampai di rumah tambah. De na mariga ipassa-passa nasaba pakkasiwiang. Ipassa-passa roja nasaba pakkasiwiang. De na mariga to madoko-doko nasaba pakkasiwiang. Curiga kaya kongkara malape na lope na molo potana. Ada apa ini? Iya di koro malangi loga mana ki suarata atau siapa yang lah tu dibekkai. Tapi jadi suakan 20 rakaat. Apalagi muko rua minala tekko masigi e, lettu bolata manyama je tu ya 20 ko boleh ko de nala masigi e. Okko bolata, poda memang ni beneta, aja tawitri emma'na, okko masigi, kopi matu bolae, tambai 20. Lettu di bolana, tu ma 20 na emma'na. Makkeda benena, "Niga na imangki, pakanjaki." Iya. Makkeda benena, "Aga na dapala." Keri wedding mo gere, namuturi kulu Allahumi. Yukiaseng, rakaat pertama kulu Allahu, rakaat kedua kulu Allahu sih. Wedding ga? Boleh. Tapi tapoda memang di beneta, makkeda turi kulu Allahu mitu, ah. Apa mapprotes gammai? Kuli tapodangi, kulu Allahu sih. Ita poda memang ni makkeda turi kulu Allahu mitu, Pak. Aga tona mego itu mi apa lah? Masih monco-onco tomi aro aga. Iya ko meloki monco dua, inna atena, kulu Allahu. Ah, jokkani, nyamanna kokko bolae, selesai dua rakaat to giling simita ibu e. Aga ipodang ibu e. Aseng engka bandang tala ko masigi enangnge. Tu manre jo bandang, tu manre bandang. Pura dua rakaat to. Pura ro maga tu, kayak tu makkedde si, dini ji ulu makkedde, idi makkatani lakketta, binita, kedde kuni. Kedde na ule, tudani pale idi. Yang masih dan raka, pura si dan raka. Lo jumi buah kopi, cakarudu kaseddi. To minum si kopi jolo. Itu. Tapi Budi sengaja sampaikan, mengingat Ramadan tidak lagi sampai 2 bulan. Ya. Jadi mudah-mudahan napabarakka Puang Allah Taala Isra Mi'raj tayyewe. Mari kita berusaha semakin meningkatkan ibadah salat. Jangan hanya salat lima waktu yang hadir, tapi mari kita mencoba salat-salat sunat dan diusahakan kebanyakan salat sunatnya dikerja di rumah, salat wajibnya diusahakan di masjid, insya Allah. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Mari kita tutup dengan membaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya istirahat dulu. Dan marilah kita tutup acara ini dengan bersama-sama mengucapkan hamdalah. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kebuah saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, saya membacakan slogan dari panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun 1447 Hijriah. Masjid Al-Abrar Surai bersama Majelis Taklim. Dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kami mengundang Bapak, Ibu, Saudara-saudari untuk menghadiri acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insya Allah akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 26 Desember tahun 2025, waktu pukul 18.30 atau setelah sholat maghrib berjamaah, dilanjutkan dengan Isra Mi'raj, bertempat di Masjid Al-Abrar Surai. Selaku pembawa hikmah Isra Mi'raj di dalam kualina Gurutta Doktor Kiai Haji Amirullah Amri, MA, pimpinan BPTP Ilmu Yakin Maros. Kemudian undangan selanjutnya dari panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun 1447 Hijriah, pengurus Masjid Al-Burhan Pattiro Sompe, kerjasama pemerintah Kelurahan Pattiro Sompe, Majelis Taklim Al-Burhan Pattiro Sompe, Tahfiz As'adiyah Pattiro Sompe. Dengan memohon rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kami dari panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengundang kepada Bapak, Ibu, Saudara-saudari untuk menghadiri acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari Sabtu atau bertepatan 7 Rajab 1447 Hijriah atau 27 Desember tahun 2025, waktu pukul 20.00 atau usai sholat Isya, bertempat di Masjid Jami Al-Burhan, Pattiro Sompe, Kelurahan Pattiro Sompe, Kecamatan Tempe, Kabupaten Wajo. Selaku pembawa hikmah Isra Mi'raj, iyanaritu alena Gurutta Doktor Muhammad Salman Balewai, SAG, MAG. Kemudian undangan selanjutnya dari panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Dusun Taguna, Desa Lembang, Kecamatan Pammana. Dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kami dari panitia pelaksana mengundang dengan hormat Bapak, Ibu, Saudara-saudari untuk menghadiri acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh masyarakat Dusun Palaguna, dan insya Allah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 27 Desember tahun 2025, pukul 19.30 atau usai salat Isya, bertempat di Masjid Al Jihad Palakuna. Selaku pembawa hikmah ceramah, yang kita Ustaz Erwin Jufri, S.Pd. Sekian, terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.